Pisang, Jambak, Sima, Buah Salayan, Koto Sikumbang, Tanjuang jo Malayu. Kasado sukuno bajumlah sambilan, tuak mambangun nagari kito tacinto. Hoi! 13 Mandiangin Koto Salayan, Guguak Panjang jo Jorong Awa Birugo. Kasado jorong no bajumlah lah limo, itulah namonyo Kurai Limo Jorong. Mari mambangun nagari kito tacinto, jan mancemeh sajolah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara Pati Ambalau pengukuhan pengurus LKAAM Kota Bukittinggi hari ini, Rabu, tanggal 26 Desember tahun 2018. Diparsambahkanlah Syah Alam, Syah Muhammad, Syah Bagindo Rasulullah nan majunjuang dan mangkuto, kiriman raja buo ombak mamacah, badabua taruih ka tapi, lalu manyasak ka pasirek, nangkodo salam gawai diakui, jo rila gawai di jalan, salam takzim pamanuhi. Kalalawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok salah ampun nan labiah. Dan penguasa alam semesta, pengatur siang dan malam, bakal rabadan alam yang kabo Kota Bukittinggi ini akan mampu mengangkat harkat dan martabat nilai-nilai adat Minangkabau dengan amanah ini. Taufik dan hidayah-Mu yang kami dambakan. Setiap saat ini jauhkan kami dari rayuan, fitnah, sarakah, dan dengki serta sementara sifat kikir dan tamak selalu ingin hadir menyelimuti. Rasa hasad dan dengki selalu dan hidayah-Mu, serta jauhkan kami dari sifat yang tercela, khilaf dalam hal. Karena itu, ampuni kami, ya Allah. Ampuni dosa kami dan kesalahan kami, dosa dan kesalahan kedua orang tua kami, pendahulu-pendahulu kami, dan pemimpin-pemimpin kami. Lindungi kami, bangsa dan negara kami. Legalitas kepengurusan LKAAM Kota Bukittinggi. Tiga, pengurus LKAAM Provinsi Sumatera Barat. Empat, Ketua Majelis Ulama dan Kepala Kantor Kemenag Kota Bukittinggi. Lima, Bapak Saudara, acara ini dilaksanakan pada hari Rabu, tanggal 26 Desember 2018. Membacakan surat keputusan pucuk pimpinan LK Henry LKAAM Basah. Keempat, Bak Rias Jatuah Tinggi. Keempat, Inyiak Dahyus Datuak Masrul M. Fietra Sutan Rangkayo Mulie, SA. Tiga, Inyiak Bambang Perwira Sutan Saidi. Satu, Inyiak Heru Triastanawa, Tuanku Nan Sakti, SA. Provinsi Sumatera Barat. Disampaikan oleh Inyiak H.Y. Datuak Maleko Nan Tinggi. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan bersyukur kepada Allah, saya berjanji, bersedia dipicayo untuk menjadi pengurus LKAAM Kota Bukittinggi masa bakti 2017-2022. Pancasila dan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Dengan bersyukur kepada Allah, saya berjanji selalu setia menegakkan ajaran adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, syarak mangato, adat mamakai, alam takambang jadi guru. Nan baitu, saya sedia menerima hukuman dari Allah Subhanahu wa Taala. Hidayah dengan Usda LKAAM Kota Bukittinggi. Wallahi wa billahi subhana. Guci Pisang, Jambak Sima, Buah Salayan, Koto Sikumbang, Tanjuang jo Malayu. Kasado suku no bajumlah sambilan, tuak mambangun nagari kito tacinto. Hoi! Tigo Baleh, Mandiangin, Koto Salayan, Guguak Panjang jo Jorong Awa Biru go. Kasado jorong no bajumlah lah limo, itulah namonyo kurai limo jorong. Mari mambangun nagari kito tacinto, jan mancemeh sajolah oi karajo no. Bagunjiang itu yo indak ado guno no, labiah rancak mambimbiang sanak sudaro. Mari mambangun nagari kito tacinto, jan mancemeh sajolah oi karajo no. Bagunjiang itu yo indak ado guno no, labiah rancak mambimbiang sanak sudaro. Guci Pisang, Jambak Sima, Buah Salayan, Koto Sikumbang, Tanjuang jo Malayu. Kasado suku no bajumlah sambilan. Jelas terekam dalam ini nagari kito tacinto. Hoi! Tigo Baleh, Mandiangin, Koto Salayan, Guguak Panjang jo Jorong Awa Biru go. Sagalo kakurangan. Badabu ombak Pantai Lolong, anak nalayan pulang mambukik. Rilakan kato nan tadorong, maafkan salah nan tapabuek. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Indak ado guno no, labiah rancak mambimbiang sanak sudaro. Mari mambangun nagari kito tacinto, jan mancemeh sajolah oi karajo no. Bagunjiang itu yo indak ado guno no, labiah rancak mambimbiang sanak sudaro. Labiah rancak mambimbing sanak sudaro. Labiah rancak mambimbing sanak sudaro.